saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala nĩmanengie ũito, kana tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩtu ya kyeva kwĩkũmbĩla mũsyĩ ũmwe Mwingĩ, mũndũũme atemanga mũka na kwĩyumya thayũ kwa kũnyw'a sumu. Kalonzo Musyoka kũkũlya atongoi ma Azimio mose myanya ya ala aingĩ mbungenĩ nene. Mwangangi kwasya koti kũtw'a Azimio yĩthĩwe ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa vai ũkengani ũsakũaninĩ wa 2022. Na aĩmi Ũkambanĩ kwĩthĩwa maitũmĩa ndawa sya kũaa mĩtutu na maũwau mĩmeanĩ yoo, mokũlyo ma ũima woo wa mwĩĩ mayũkĩla, nĩ livoti yĩ mwanya. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twambĩlĩlya, ĩtu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile ũtũi ũmwe wodinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, ĩtina wa mũtumĩa ũmwe kũtemanga mũka na kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kũnyw'a ndawa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Akĩĩkĩĩthya maũvoo aa, Joshua Ngũi, ũla nĩ mũnini wa Kivu sub-location ya Itiko wodinĩ ĩĩ, vala ũwetie mĩĩ ya aa elĩ ta yosiwe na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Level 4. Lina Mũsangie na maũvoo. Nĩ kĩko kya kũmakya vala mũndũũme ũũ kwa ĩsyĩtwa Mũnyoki Kavĩsĩ mũaie mũka wake kwa nzĩa ya kũmũtemanga na kĩvanga ũtukũnĩ wa kũamũkĩa suo. Feel heartbroken because of the death of my mom. She's been a pillar. She has really brought up us well. And today, as she is lying there, just pray for peace. Our family, the relationship has not been well between her and Dad. Recently, Dad was captured and put to jail for a month, and he came out, and this is the result. Nza namũtia nathi Mombasa. Athi ekala Mombasa, sister akwa akatavaa kĩw'ũ, masukulu, kĩthangathĩ. Akakũna maũndũ maingĩ ivalũa, nĩ kanisa nĩsyo isome. Na yu asomethya syana syakwata tũvalũa. Na syana syambĩĩa ũmantha mbũi sikwete na tũlombe vu. Mũũme yu ambĩĩa kwete kaũ wa kũtinda akwenda ũmũvũa. Ĩvinda ĩngĩ no tũnamũkwanie, nakwatĩtwe amũvũĩte na amũtema na kĩvanga vaa kw'oko. Dorcas Kĩsio nĩ mwaitũ wa ũkũũ wa katĩkatĩ, na ũla eĩ mũtũi kana village elder ũtũinĩ wa Itiko wodinĩ ya Moi nĩ Mwingĩ ya Katĩ, na vala ĩtina wake kũtemangwa na kũtiwa nĩ thayũ, mũũme wake ũneeyũwaie kwa nzĩa ya kũnyw'a sumu. Nĩtũkwĩw'a twĩ akũnĩku mũno nĩ kĩkw'ũ kya sister witũ, untimely death. Ĩtina wa oawa nĩ mũũme wake through kũtũmĩa vanga. Nĩwĩthĩĩtwe aimũtishĩa matukũ maingĩ. O mwakanĩ ũũ mwei wa 9 nũnookĩte aketha nũenda ũmũaa na syana, na twa intervene. Then the matter was found before a court, na baadaye auma. Nĩ kĩko kĩna ũkũno mũno kwĩ mũsyĩ ũũ, na vala Mũnyoki ũkũwetwa ta weekĩwe mbĩnĩ ĩvindanĩ yĩmwe kumana na kĩthito kya kwenda kũmumya thayũ mũka wake, o ta ũndũ andũ ma mũsyĩ mekũelesya. Vatonyeka mũndũ etha nũnũneenea kũwa, ekalye kũwa kĩla yaĩlĩte. Nũndũ sister ũsu witũ nĩwooaa na akĩtie ũtemangwa. Na ũkethĩa enengetwe court terms nzeo sya court, wĩthĩa ũmũnthĩ o nthĩnĩ, probably could have saved her life. Ye ameenda, dadangu ameenda, na sisi tuko chini kama familia ya Kimwele. Yũnengane board, nĩyambae kũchunguza ĩnenge board ũũ, nũndũ ũno ũkethĩa e kolokolonĩ, ndwĩthĩa kĩtendo kĩu kĩnatendeka, nũndũ mama ũũ nĩ very hard working lady, na anaĩ na mali yake mbingĩ mũno. Asyai aa nĩmatia syana mũonza ila syusũĩte nĩ kĩmeto na ũkũno mũnene kumana na kũtiwa nĩ asyai monthe kwa nzĩa ya kũmakya ta ĩĩ. Ĩtate na vinya kũsisya kĩini kya ũndũ ũno, nĩkwĩthĩa nĩ kĩndũ kĩtelemilye ndũa, na nĩtwĩsĩ ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩkũendeea, nĩtũũsya mathayũ angĩ maingĩ, nũndũ twĩsĩ atindany'a ma mũndũ ũno ũkwona wũaie kĩveti kyake kwa nzĩa ya ũnyama mũthemba ũno. Kwoou twĩasya silikalĩ ĩ ĩtũkwatĩlĩĩlye kĩ uchunguzi, na ningĩ nũtiie, asyai asu nĩmatiie syana. Mũsyĩ ũno wĩna syana syĩvika itano syĩ sukulu, na yu syatiwa syĩte na asyai. Kwoou nĩasya no ũseo ĩngĩ tũkakũlya silikalĩ wĩthĩe nĩyatũtetheesya. Kuma vaa wodinĩ ya Moi Mwingi ya Katĩ, ngũripoti vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio kũkalata kwosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Ũneeni ũũ wĩũka ĩtina wa koti kana syĩkalo sya asili atatũ kũvyaĩa itheka ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ nene. O vala ĩngĩ asili aya atatũ manawetie spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula ta wĩna ĩvĩtyo ya kũkwatĩĩa myanya ĩlĩ, wĩvo wa spika na wa kũtongoesya kyamanĩ kya kĩũteti kya Ford Kenya. Kalonzo aineena kũya Malindi kaũndĩnĩ ya Kilifi nthĩnĩ wa ndambũka ya kũvingũa maovisi ma kyama kya Wiper kĩsionĩ kya Kwa Ndome, aatĩanĩte na atongoi angĩ kyamanĩ kya Wiper ala maendeea kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto. Nĩmaasya kana makamũkũnĩa Kalonzo ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ĩtina wa koti kumya ũtw'ĩo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩnatwaĩwe Wakatano mũthelu nĩ majaji atatũ kana asili atatũ ma makoani kũweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza tiyo ĩna wingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ. Yu nake ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamenda atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Azimio maendee na ũsa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ metelete mawalyũku aya kwĩkĩĩthw'a ta maw'o. Mheshimiwa Kamene, Member of Parliament. Mawathe ako hapa. Member Embakasi. On Tuesday, muende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority, na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo, Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote, ndio tuchukue msimamo. Ũtwi ũyũ wa koti wonany'a makũlyo maingĩ ĩũlũ wa matambya ala manosetwe nĩ silikalĩ kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩũlũ wa kwosa ivĩla sya ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Majaji aya ala manaumisye ũtwi ũyũ evo John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah manaendeea na ũweta kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula ndaĩlĩte kwĩthĩwa na myanya ĩlĩ, wĩvo mwanya wa spika na ĩngĩ kũtongoesya kyama kya Ford Kenya. Maiweta kana ũũ nĩ ũvathũkanu na katiba ka Kenya, na spika Moses Wetangula aĩlĩte kwĩthĩwa evetie ta ndongoi ya kyama kya Ford Kenya, no kana kũendeea na ũkwata mwanya wa spika nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ. The Right Honourable Speaker of the National Assembly. Kumana na kĩĩ, no vala spika Moses Wetangula ũnawetie kana vai ĩvinda o na yĩmwe koti wa mũnenge mwanya kana wa ũmũkũlya evetange nthĩnĩ wa mwanyanĩ wa kũtongoesya kyama kya Ford Kenya, aiweta kana ũtwi ũyũ ũnaumiw'e nĩ koti ndwĩ na mĩsingi mĩlũmu. Kalonzo nĩwaendeea na ũkosoa ũtongoi wa President William Ruto, aiweta ta waendee na ũtheesya nguma o ũndũ ĩvinda ĩsongete, na Kalonzo ta waendee na yũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027, vaiweta kana maũndũ ala maendee na kwanangĩka nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũtongoi wa President William Ruto. Mimi sijawahi kuona kiongozi, president wa nchi anapigiwa makelele na watu yake. Watu wa Isiolo juzi wanasema, "Ruto must go." Ukimuuliza atasema ni Kalonzo alituma watu. Hapana, sio mimi. Akikosa kudunga wanyama, anataka kuwadunga kwa nguvu, watu wakikataa, sema ni Kalonzo, ile mtu wa ndengu. Kwa hivyo jamaa wamepatwa na tumbo joto. Mambo haya ni ajabu. Hatujawahi kuona uongozi sampuli hii. Na dawa ya uongozi sampuli hii ni kuwapeleka nyumbani mapema iwezekanavyo. Na hakutakuwa na uwezekano wa wizi wa kura. Unajua, wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. They will be the first ones. Because kila mtu anaumia kama yule mwingine. Kalonzo aneenea kũya kaũndĩnĩ ya Kilifi na Malindi nthĩnĩ wa ndambũka ila watwaĩĩsya atianĩte na ndongoi syamanĩ kĩĩ kya Wiper maivingũa maovisi ma Wiper isionĩ ithi. Evo ũla waĩ ngavana kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, mwandĩki mũnene kyamanĩ kya Wiper Shakila Mohamed, mũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo Julius Mawathe, seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua, mũyumbe wa kaunti ya Masaku Joyce Kamene Kasimbi, katĩ wa angĩ ala maendeea na kwathana mũkwata mbau nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Vile mumeona, hii ofisi mumefungua, sio ya Wiper peke yake. Hii ni ofisi ya muungano ambaye umeongozwa na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mnajua, hii muungano yetu tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuko na Mheshimiwa Matiang'i, pia rais ambaye alikuweko hapo mbele, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, pia ako kwa muungano gani? Yeah. Mimi najua uchaguzi ambao unakuja, kuna jamaa moja kwa ofisi leo, hiyo siku, walai, atalilia kwa choo. Hawa mnasema namna gani nyinyi? Mnasema Ruto aende nyumbani? Maombi yangu kubwa, kina mama, pia nyinyi tusimame, tushike mkono hii chama ya Wiper. Mfuko yako, payslip yako imenyongwa, si ndio? Ukiangalia ushuru wako, ushuru unaotozwa umeongezeka. Zakayo hawezi kujificha anyway. Sasa nyinyi tukitangaza msimamo, mtakuwa pamoja nasi? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ekali ma kĩsio kya Ũkamba nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ĩvinda yũmũ yũkĩte kumana na mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũtangaasa kana mbua ĩla yeteeletwe yĩua nini. Naw'o mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya yũa nĩwasya kana kĩĩ no kĩtume kwĩthĩwa na ũnyivu wa lĩu, na mũno isionĩ sya kaunti ya Kitui, Makueni na Masaku. Aineena na andĩki ma maũvoo Kitui, coordinator wa mũvĩa ũũ wa NDMA, Francis Koma, nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainakũnĩka mũno. Ataalamu aa nĩmakũlya aĩmi masũvĩe ngetha yoo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya yũa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kũyĩ mbua, sũvĩa kĩla wĩ nakyo Mũkamba, nũndũ nzaa nĩyakũna hodi Ũkamba. Ii nĩ ndeto sya mũkwatanĩthya wa kũkita na mang'alata vaa kauntinĩ ya Kitui, Francis Koma, kavindanĩ kala wanengwa livoti nĩ ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve, vala maweta kana ithimo sya mbua Ũkamba nitheeie mũno, na mũnyao, nzaa, na yũa nĩsyathoka Ũkamba. Ĩvinda yĩla ĩngĩ tũneethĩiwe twĩ na mbua nini, lakini mbua ĩno tũneethĩiwe nayo oyu kuma mwei wa 10 kũvika wa 12, nĩ nini zaidi mbee wa ĩla tũnaĩ nayo previously. Na pia nĩ nini kuliko ĩla ĩngĩ tũnaĩ nayo the other time. Na from the meteorological department information ĩla twĩ nayo nĩ kana there is a likelihood kana mbua ĩno tũũkwatwa nayo ĩ near normal to below normal, which means nĩtwaĩlĩte kwĩyũmbany'a ithyĩ NDMA ta mũvĩa ũla wa silikalĩ ũmandatĩtwe nĩ kana wĩthĩe nĩwanengane mawaitha ĩũlũ wa mũnyao, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatavya silikalĩ na ashirika ala angĩ na anyanyae ma silikalĩ ũla ũndũ twaĩlĩte kwĩvanga nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ me na thĩna, o na andũ mbene, nĩ kana wĩthĩe namo nĩtwamavangĩthya methĩe mesĩ kĩla tweteelete nĩ kyaũ. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwenda aĩmi kũsũvĩa ngetha yoo ya tene na ala mena wingĩ wa indo kwambĩĩsya kũsembya soko maikakwate wasya ĩvindanĩ ĩĩ nzaa ĩkũtonyelela Ũkamba. Oyu twĩeteelete mbua nzeo mwei wa katatũ, wa kana, wa katano ĩla yũkĩte. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kũweta very clearly katika andũ maitũ ma Kitui, nĩ kana methĩe me aware of kĩu, kana mbua ĩla yũkĩte, kũlingana na prediction, kana ala masomaa ataalamu ma mbua, nĩ kana mbua ĩla tũkwĩkwatya, o ĩla yũkĩte, ndĩ mbua ya kwĩkwatw'a. Kwoou, twavĩka vyũ ũkũlĩ, nĩ kana wĩthĩe kala kanini twĩ nako nĩtwasũvĩa, twahakikishe weethĩa nĩ indo ila twĩ nasyo, ĩvinda ĩla mbua ĩsu ĩkũka ĩtw'ĩke nĩ ndĩneana, twahakikishe nĩtwata indo imwe, nĩ kana mbesa isu twiie, nĩ kana wĩthĩe itweethĩwa na kala ila nyeki kidogo twĩ nayo, kana ndĩthya ĩla twĩ nayo nini, wĩthĩe no ĩtonye kwĩanĩĩa indo ila twĩ nasyo. Na nĩasya kyu kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwĩvundĩsya kũvangĩthya. Na isu ĩyo twĩtaa preparedness. Koma ĩweta mo ta mũvĩa wa kũkita na mang'alata vaa Ũkamba nĩmeũthuthya ala mena kĩw'ũ kĩtw'ĩkanĩte vandũ kwambĩĩsya nĩmayong'ithya ĩla ĩtonya ũmanenge wĩkwatyo wa vau ũnĩ, ĩweta kana ithimi ii sya nzeve syonanĩsye Mũkamba elika ndukanĩ amanthe kya kwĩkĩa iko, nayo sua ĩyosa mwanya vala ũkũweta ithimo ii nĩsyathea mũno kũkĩla sya mbua mbĩtu, na ĩla ĩtanaavikĩa na kwĩka nesa Ũkamba. Katika ripoti ĩla ĩneekiwe nĩ ataalamu ala nĩnamina ũweta ma mĩvĩa ĩla yĩ kĩvathũkany'o, nĩtũna come up na report ambapo kuma vaa yaĩlĩte kũtwawa Nairobi ĩkwatanĩwe ripoti ila ingĩ nĩ kana tũseũvye the National Food Security Status ĩla yaĩlĩte kũwetwa kwa nthĩ yaitũ nĩ president waitũ. Kwoou twooka katika Kitui County currently, area ĩla ĩtanakwata lĩu nesa kabisa, ĩneethĩwe nĩ ĩna thĩna wa ngalĩkonĩ ya mbua. Number one ĩneethĩwe Mwingi North. O na wĩ o vo, nĩwaweta mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ nene nĩendee na kũseũvya livoti ya ũndũ ĩkũtangĩĩa mwene nthĩ kuma nzaanĩ ĩĩ kwĩsĩla nzĩa sya kũmũthũĩa no kana ndakavĩngĩĩsĩke. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kwa ĩvinda yĩasa, aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe mayũkitana na mĩtutu na mowau ala manangaa mĩmea yoo, na vala aingĩ methĩĩtwe maitũmĩa ndawa syĩ na sumu ila syũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũima woo wa mwĩĩ, wanangĩko wa mũthanga, na mĩtutu kũeka kwĩw'a ndawa isu. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ na kya mũthya kya kwĩtiithũkany'a na sumu, mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtukũ nũneenanisye na aĩmi ala makumbatĩlĩtye ũtũmĩi wa nzĩa ite na sumu kũmanya ũseo ũla makwatĩte, nũndũ ataalamu namo methĩĩtwe mayĩka kũvikĩĩa aĩmi aingĩ nĩ kana namo metiithũkany'e na sumu. Ĩtina wa nzĩa kana ndawa ithi ite na sumu kũete wĩkwatyo, yu thĩna mũnene wĩ kwa ũndũ kĩla mũĩmi ũtonya kũvikĩĩka na kĩla silikalĩ ĩtonya kwĩka nĩ kana kũtetheesya kĩla ũmwe kũĩma nĩma ĩte na mũisyo. Kaingĩ andũ maa nĩ kwa ũmanyi, na ĩla mamina ũmanya, nĩmekaa kĩla kyaĩlĩte. Kwoou kya mbee ta Biovision nĩtũendaa katika groups. Aĩmi aingĩ nĩmakwatanisye group. Group ii syĩthaa matonya mayĩka maũndũ kĩvathũkany'o. Kwoou nĩtũtũmĩaa ĩvuso yĩĩ ĩla meĩka maũndũ moo, naitũ tũkathi tĩkamaelesya. Na twamina ũneena namo, aingĩ nĩmetĩkĩlaa makasya, ĩla twamanenga livoti ĩsu, makatwĩa tĩmasomethye. Kwoou tũimasomethya ta group. Ũyĩthĩa ĩla mamina kyama kyoo, na nĩmeĩkaa ĩla table bank kana merry go round, tũilika ĩndĩ mailika masomonĩ. Tĩimasomethya nzĩa kĩvathũkany'o sya ila matonya kũĩma, ũkethĩa nĩmaĩma mate kũtũmĩa sumu, nzĩa technology kĩvathũkany'o ila matonya ũtũmĩa makakwata lĩu, makaongelanga lĩu, na ĩndĩ wĩthĩa nĩmavikĩĩa na ũkwata mbesa. Nzĩa ĩla ĩngĩ, no tũvikĩaa mũĩmi o weka, nũndũ twathi katika kĩkundi, tũiminĩa masomo vau. Kwoou tũtiaa namba sitũ na maitũkũnĩa simũ. Kwoou nĩtũendaa kwa mũĩmi, ĩndĩ tũkai tũkeka nake, tũkasoma atasembete. Kĩla kĩngĩ, o ĩla twĩ o groupunĩ, ve syĩndũ syĩtawa demonstration. Demonstration nĩ tũkai tũkeka. Entha nĩtwenda ũmanya nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ, kana nĩtũũsoma nzĩa sya kũkitana na mĩdudu, kwĩseũvĩsya ndawa, twendaa tũkosa maia o ala meu vakuvĩ namo, tĩkamosa, tĩkamony'a ũndũ matonya kũvulany'a, ũndũ matonya kũinda, ũndũ matonya kũvuva, vikandose matonya ũvuva ata. Na twĩ ĩmwe, tũiseũvya kamũlũnda, tũiseũvya ndawa, na tũivuva, tũyuma ĩmwe, mbika tũiũkona lĩu ũsu wamina kwĩka ata, wamina kwĩana. Katika ICIPE kĩtengo kĩtawa transfer unit, technology transfer unit, na kĩtengo kĩu wĩa wakyo nĩ technology ila twaseũvya na twoona kũvikĩĩa kũla kwĩ aĩmi. Nĩtũsyokaa twatũmĩa mĩvĩa ya silikalĩ ta extension services sya county government na national government, kwĩsa kwĩthĩwa nĩtathũkũma nasyo, nĩta collaborate nasyo, nĩ kana technology ii tũseũvisye wĩse kwĩthĩwa nĩsyavikĩĩa aĩmi. Maka adopt that organic farming system. It's more sustainable, it's more safe, yeah, and it's more regenerative. No twĩkale nayo kwa ĩvinda yasa, o ũndũ aaũmau maitũ maĩmaa kwĩma nesa, o kwĩsa kwĩthĩwa kwĩ na thĩna mũno, nũndũ nature ye balanced, nature could balance itself. Kwa aĩmi aa, ũĩmi ũte na sumu nũetete ũvuũkyo mũnene kwoo, kwa mĩsyĩ yoo na mawĩthyũlũlũko moo. Nĩasya nonete kĩvathũkany'o kĩnene mũno katika ũĩmi ũla wa organic na ũngĩ wa kawaida. Nĩasya watata ũlilya ngalĩ ĩno nũkwona mbemba ithi. Ii nĩ ũĩmi ũla wa kawaida, nĩtũmĩĩte chemicals. Naw'o ũyũ nĩ ũla organic, ndatũmĩĩte chemicals ila syũaa mĩdudu ĩla ya vata. Nĩasya, walilya wona tofauti, mbemba ĩno langi wayo yĩna green ĩla ngwatu, na ĩno yĩna green ngwatu nesa. Nĩkwĩtha ĩno, ii sya ũĩmi wa kawaida nĩkũnĩte ndawa. Na ĩla wakũna ndawa, nini pollinators kana tũmĩdudu tũla twĩkaa cross pollination ta nzũkĩ. Nzũkĩ ndĩũka vava na ndĩ pollinate nini ĩsu, tondũ ĩlaa yu yĩna nini, yĩna chemicals syĩvo na ĩkũmena itwaa mwatũnĩ. Lakini ngalĩko ĩno ĩngĩ nĩwona nzũkĩ syĩkĩte nesa, ika pollinate malaa asu. Mbemba ĩkasyaa mbemba nene nesa, yĩna green nesa. Na tofauti ĩla ĩngĩ yĩvo, wailya ithi iikwatĩtwe nĩ mĩdudu. Yĩina kĩinyũ, yĩina ũmuu, yĩina kyaũ, lakini wailya ĩno ĩngĩ, no ĩtũmĩĩtwe o ndawa, lakini nĩwona kwĩ o kũmwe kwĩna iinyũ, kwĩ na mĩdudu ĩkw'o. Kwĩsĩla organic farming nĩnonete diverse change in my farm. Organic farming twasyaa nĩ kana mũthanga waku ũkũĩthye, no lasima ũũĩthye. Ata? Kwĩsĩla organic manures kana organic inputs, ila siũnenga mũthanga waku ũnou, mũthanga waku ũkwate vinya, nayo mĩmea ĩla ũvanda vuvu mũthanganĩ nĩ kana nayo yĩthwe wholly ĩũnenge lĩu ũtena any chembe chembe sya ĩwe either chemical kana synthetic fertilizers. O ũndũ aĩmi aingĩ maendee na kũkumbatĩlya ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa, now'o maendee na kũsũvĩa mĩũnda yoo na kũĩkĩĩthya ũũ nĩ mũseo wa ũima wa mwĩĩ kwoo na kwa nzyawa syũkĩte. Kwoou wailye nyie nĩ mũlũmu tondũ ĩtũmĩaa syĩndũ ila organic nĩĩmĩte vaa kwakwa. Silikalĩ ndyĩsĩ ũndũ ĩtonya ũtũtetheesya. Nĩasya, o na mĩtũkĩ o kyumwa kĩthelu ĩtĩnetĩtwe meeting ĩnaĩ vandũ Masakũ, tĩvĩtũkĩthya mbemba ya GMO. Na GMO nĩ ndawa ila siũtũmĩa chemicals. Na nyie ta mũĩmi, nĩnaleanile nayo. Tondũ nĩkwĩtha yaunya me nzuka ta ĩno, nzũkĩ syaunya pollen ĩsu na nini syatwaa mwatũnĩ, nĩkũ affect nzũkĩ ila siũtwawa mwatũnĩ. Kwoou silikalĩ ĩtonya ũmĩkũlya, ketha ĩvatonyeka, CS wa ngalĩko ya ũĩmi asukumĩe kĩndũ kĩkĩ wĩsa ĩthĩa aĩmi nĩmoonw'a ndawa ila na ifandi aĩmi na kana mashirika ala mandiliaa na ũĩmi wa organic matonye ũtetheesya aĩmi maekane na ndawa. Nyie kwa aĩmi ala angĩ enzangu tĩĩmaa kĩtũngũũ kana o syĩndũ ila ingĩ, mũndũ ndambĩĩa kũĩma, kanamba ũkũlya ĩ, ũkũũ wa kĩndũ, na ndakũlya ndawa, nũndũ eekũthĩĩa atambĩte ũkũlya, nũkũvalũka. Nĩtĩsyoke nĩmanĩ yaĩmawa na anau na amwaitũ tene, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasisya ũndũ tĩtonya ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na ũndũ tĩtonya ũsisya kũsũvĩa mĩĩ yitũ, mũno mũno ta kũsũvĩa mĩĩ yitũ na mũthanga. Na tĩsyoka tĩsũvĩe mĩtutu ĩla yaĩlĩte kwa mũĩmi. Ve mĩtutu ĩla ta nzũkĩ. Ve mĩtutu ĩla taĩlĩte kwĩtha tĩisũvĩa ta mũĩmi, nĩ kenda ũkethĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyetha kĩ na balance yakyo, nũndũ wa kwĩthĩwa tĩwa kĩĩ kya ndipendi kũla ũĩ, naku nũndipendi o kũla ũĩ. Na ĩngĩ ndiũya nzũkĩ, ndiũya ũkĩ wa nzũkĩ. Etha nĩnaya ũkĩ wa nzũkĩ, nake nzũkĩ yaĩka ata? Cross pollination. Nũkũndetheesya mĩmeanĩ yakwa. Kwoou tĩwa nĩtĩke ata? Nĩtĩmanye ũndũ taĩlĩte kwĩkala na syĩndũ ila Ngai woombie, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩla kĩndũ kyonthe Ngai akyũmbie na kĩtumi kĩanĩu. Nĩ ata tũtũmĩĩte nzĩa kĩvathũkany'o? Mbee, nĩtwongelangĩte masomo, ũkethĩa nĩtũũvikĩa aĩmi aingĩ mũno vyũ, wĩthĩe nĩmaelewa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, nũndũ kĩsese kĩĩ kĩvikĩaa aĩmi aingĩ mũno vyũ. Na nũndũ wa kwĩthĩwa kĩ katĩ ka mũtandao, wĩthĩa ona mũĩmi wĩ vaasa, nũndũ tũiasya kĩkwete vaa Ũkamba ve voka. Wĩthĩa mũthũkũmi wĩthĩawa kũasa Nyeri, ũngĩ wĩthĩawa na kũu Kisumu, na okaa kũĩma kũu. Wĩthĩa nĩwavingũa katĩ ka mũtandao, na avingũa mũtandao nĩwavikĩa. Na epu nũneenanasya na kyaũ? Na mũthũkũmi ũla ake ĩ mũsyĩ. Kĩĩ nĩ kana tũkĩkwatye nesa, no nginya kĩlike katĩ ka policy sya serikali. Na serikali no yo tũtonya ũtũseũvĩsya mĩao ĩla ĩkũlikana na maũndũ ma agroecology. Nĩkwĩthĩwa mĩao yeethavo ya maũndũ ma agroecology, twĩthĩa aĩmi nĩmeĩtha mayĩka me na ũthasyo na me eanĩe. Kĩla ndonya kũtavya ta mũĩmi kwĩtithũkany'a na sumu, sumu ii no ii tũũtũmĩa kũĩma nasyo. Nũseo tũsisye kana no tũatĩĩe nzĩa ino sya kũtũmĩa ndawa ino organic, kũtũmĩa ona fertilizer ino organic, wĩse kwĩthĩwa nĩtwetithũkany'a na synthetic inputs ino, nũndũ syĩna mathara maingĩ, na nĩkwetwa ona maũũ angĩ mate maseo. Savalĩ ya kwĩtithũkany'a na sumu nĩtonya kwĩthĩwa yĩ ndaasa, ateo kĩla ĩtambya twoosa yĩendee kũtũthengeesya vakuvĩ na nĩma nzeo na mĩkalĩle mĩseo. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Saa 3 na ndatĩka 26, mũthya wa vilingi wa maũvoo twĩtia mokonĩ make Erastus Kĩthuku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, twĩ nake.